တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၊ ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အတွက် နတ်တို့ချစ်ခင်နှစ်သက်စေရသော နတ်မင်းကြီးလေးပါးဂါထာတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ အားလုံးသောဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့လည်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာ၍ စီးပွားလာဘ်လာဘများ တိုးပွားကြပါစေလို့ မေတ္တာပို့ဆုတောင်းပေးရင်း အာရုံစူးစိုက်နာယူကြပါ။ Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purattī mēnarataṇṭaṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Phuratī meenarathataṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purati me nāḷāgaraṃ tato dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purati me nāḷāgaraṃ tato dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purati me nā မြင့်မိုးတောင်က ရှင်မျက်နှာဌာန၌ vasantā အာဏာဖျံမိုးအုပ်စိုးစံနေသော dhataraṭṭhā ဓတရတ္ထ မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း dakkhiṇena မြင့်မိုးတောင်အရပ်မှ တောင်မျက်နှာဌာန၌ vasantā အာဏာဖျံမိုးအုပ်စိုးစံနေသော virūḷhako ဝိရူဋက မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း pacchimena မြင့်မိုးတောင်ရပ်မှ အနောက်မျက်နှာဌာန၌ vasantā အာဏာဖျံမိုးအုပ်စိုးစံနေသော virūpakkho ဝိရူပက မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း uttaraṃ disaṃ မြင့်မိုးတောင်အရပ်မှ မြောက်မျက်နှာဌာန၌ vasanto အာဏာဖျံမိုးအုပ်စိုးစံနေသော kuvero ကုဝေရဟု မြည်ရာကျော်ဟိ နတ်မင်းကြီးသည်၎င်း cattāro လေးယောက်ကုန်သော te mahārājā ထိုစတုမဟာရဇ္ဇနတ်မင်းကြီးတို့သည် lokapālā အမြဲထာဝရလောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်၏။ Yasassino အမြဲဝန်ခများမြတ်သော အခြွေအရံရှိကြကုန်၏။ Tepi mahārājā ထိုစတုမဟာရဇ္ဇနတ်မင်းကြီးတို့သည်လည်း amhe ငါတို့ကို ārogyena အနာရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းဖြင့်၎င်း sukhena ca ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ပူပန်လိုကင်းချမ်းသာခြင်းဖြင့်၎င်း anurakkhantu အစဉ်ထာဝရစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။